Чиркӳ прихут шкулӗнчен паянхи кун таран Сӗнтӗрвӑрринчи пӗрремӗш гимнази йӗркеленӗренпе 200 ҫул ҫитрӗ. Вӗрентекенсемпе шкул ачисене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Сӗнтӗрвӑрринчи пӗрремӗш гимназире 523 ача вӗренет. Пушӑ вӑхӑтра вӗсем тӗрлӗ кружокра ӑсталӑхне ӳстереҫҫӗ. Пӗрисем шашка-шахматла выляма юратаҫҫӗ пулсан, теприсем роботсем пуҫтараҫҫӗ. Виҫҫӗмӗш класра вӗренекен Ваня Андреев хӑех тӗрлӗ кӳлепесем тиекен робот тунӑ. Техникӑна кирлӗ ҫулпа ярасси те уншӑн йывӑрлӑх мар. Космолет тума ӗмӗтленетӗп, каласа парать хӑюллӑ ача. Ваня пек пултаруллӑ ачасем шкулта татах та пур. Юлашки ҫулсенче тӑрӑшса вӗреннӗшӗн тата шкул, район пурнӑҫӗнче хастар пулнӑшӑн 18 вӗренекен республика Пуҫлӑхӗн стипендине тивӗҫнӗ. Вӗрентӳ ӗҫӗнче пирӗн учительсем тӗрлӗ методикӑсем, тӗрлӗ технологисем усӑ кураҫҫӗ. Пуҫламӑш классенче эпир ытларах кӑтарту методикипе усӑ куратпӑр. Гимназин тӗп ҫурчӗ ҫывӑхӗнче 5 ҫул каялла хушма ҫурт туса лартнӑ. Вӗренме те, вӗрентме те малтанхинчен чылай хӑтлӑрах кунта. 2017 ҫулта вара кӗҫӗн шкул ҫуртне те тӗпрен юсаса ҫӗнетнӗ. Пулӑшӑва йӑлтах республика бюджетӗнчен уйӑрнӑ. Ку таранччен эпир 5 зданинче вӗреннӗ малтан. Зданисем сивӗччӗ, тӗттӗмччӗ. Апат ҫиме эпир ҫак основной зданине искилеттӗмӗрччӗ. Ҫак ҫӗнӗ зданине уҫнӑ хыҫҫӑн вӗрентме те, вӗренме те пире ҫӑмӑлрах. Ачасем республика Пуҫлӑхне пӗлӳ ҫурчӗн историйӗпе тӗплӗн паллаштарчӗҫ. Пултаруллӑ композитор Андрей Ишпай ҫак шкулта вӗреннине те аса илчӗҫ. Михаил Игнатьев икӗ ӗмӗр каялла йӗркеленӗ гимназире ӗҫлекенсене пурнӑҫ ҫулӗ ҫине пултаруллӑ вӗрентекенсем кӑларнӑшӑн тав турӗ. Гимнази кунта пинчен юлманнине, аталанса пынине палӑртрӗ. Нумай ҫул тӑрӑшакансене Тав хучӗсемпе чысларӗ. Надежда Маликина Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ вӗрентекенӗ ята тивӗҫрӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Татьяна Леонтьева, Андрей Спиридонов.